Ydych chi'n barod am stori? Ar waelod y dyffryn, rhwng dau fynydd anferth a'i copaon dan eira, roedd yna lyn llydan glasroedd. Bob dydd roedd y llyn yn pefrio ac yn disgleirio fel miliwn o ddiamwntau, hyd yn oed pan oedd yr haul o dan gwmw. Wyddwch chi pam ei fod pefrio cymaint? Na, fel gadewch i mi ddweud wrthych chi. Yn ddwfn o dan y llyn, mae yna ogof mor anferth fallech chi gadw 200 o fysiau ynddi. Y tu fewn i'r ogof, mae yna 5 ynys, pob un wedi ei gorchuddio â phentyrau o aur ac arian, a miloedd o gerrig rhyddem, saffir, emeraldau a diamwntau. Miloedd ar filoedd o ddiamwntau. Ymhen yr ogof, roedd yna dwll bychan, a thrwy'r twll hwnnw, roedd golau'n tywynnu ar y diamwntau islaw, ac yn o'i goleuo mor llachar, fel ei bod yn tywynnu allan o'r ogof, ac yn gwneud i'r llyn befrio. Pwy piau'r holl ddiamwntau a'r gemau rwy'n eich clywed chi'n gofyn? Wel, dyma gliw i chi. Mae yna nifail sy'n codi ofn ar bawb sy'n ei gweld. Mae ganddi ben cymaint a thi, ac mae pob un o'i phedair coes fel hen goed derw mawr. Ydych chi wedi dyfalu eto beth yw hi? Mae ei chynffon mor hir a maes chwarae'r ysgol, a'i hydenydd mor fawr a'r hwyliau ar y llong hwylio fwyaf y gallech chi ddychmygu. Rydych chi wedi dyfalu draig yw hi. A'i henw yw Betty. Ond mae Betty'n ddraig hunanol. Mae'n ddraig greulon. Mae'n ddraig beryglus. Mae Betty eisiau'r holl ddiamwntau yn yr holl fyd, a bydd yn lladd pawb a phopeth i'w chael. Bob dydd, mae'n ehedeg i ffwrdd i chwilio am aur, arian a gemau. Un diwrnod, wrth i Betty ehedeg yn uchel dros rai mynyddoedd, gwelodd o gongol ei llygad rhywbeth yn pefrio. Roedd ar ben mynydd yn y pellter. Wrth iddi agosau at y mynydd, roedd yn pefrio'n fwy a mwy disglair. Dyma oedd y trysor mwyaf prydferth iddi erioed ei weld. Rwy'n siŵr eich bod eisiau gwybod beth oedd. Doedd e ddim yn aur, nac yn arian, nac yn rhyddem, nac emrallt, na saffir, na hyd yn oed ddiamant. Na, roedd yn fwy gwerthfawr na hynny. Dyma oedd y trysor mwyaf gwerthfawr yn y byd i gyd. Wrth i Betty ddod yn agosach ac agosach ato, gallai weld yn gliriach mor werthfawr oedd y trysor hwn. Roedd eisiau ei gael. Roedd eisiau ei gael gymaint allai hi mewn gwirionedd ei gael. Allai hi go iawn gael y trysor? Beth oedd rhaid iddi ei wneud i gael y trysor? Doedd neb yn ei warchod,
a doedd neb wedi trafferthu ei guddio, ond roedd yna rhywbeth yn wahanol ynghylch y trysor hwn. Roedd Betty ei eisiau yn fwy nag oedd hi wedi bod eisiau unrhyw beth erioed. Clywodd lais nad oedd wedi glywed erioed o'r blaen yn siarad gyda hi. Roedd yn llais addfwyn, ond cryf. Llais rhywun yn gofalu. Wyddai hi ddim o ble roedd yn dod, ond roedd yn gwybod ei fod yn bwysig. Dywedodd wrthi, os oedd hi eisiau'r trysor yma, byddai'n rhaid iddi werthu ei holl drysorau eraill. Ei holl arian, a'i holl air. Pob rhyddem, pob saffir, pob emrallt a phob diamont. Byddai'n rhaid iddi werthu pob un i allu prynu'r trysor hwn. A beth ydych chi'n feddwl naeth Betty? A gymerodd hi'r trysor beth bynnag? A wylltiodd hi? Naddo. Fe hedodd yn ôl i'w hogof ar lawr y dyffryn a gwerthu ei thrysor i gyd. Ar ôl gwerthu'r cyfan, roedd ganddi ddigon o arian. Gyda'r arian, fe brynodd y darn mwyaf gwerthfawr o drysor yn y byd i gyd.